Horas di hita saluhutna manang di dia pehita maringanan amang dainang. Horas tu akan aposeni Tuhan. Aka amang padita. Horas amang padita. Horas. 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 Pak sehat do ita sudah itu aka kita sudah Horas sama tutup. sehat. Puji Tuhan, Sifat, sehat. sifat. Oke. Sehat. Baik, persejarah patuluhon. Uluan ni persejarah patuluhon mulana jukat. Ayat siya pilota ima 2 Musa 5 ayat sada 1-2. Tidak konon. Dungi ditopot si Musa dohot si Aaron maraja Firaun. Didokma botitona ni Jehova debata ni Israel. Loas malaho bangsoki. Asa marpesta nasida di au di halonganan. Dungi ni naraja Firaun ma. Ise do Jehova. Tungikot tanginohonku suarana. Mangeluaslah aku Israel. Daku boto Jehova. Israel pedang huluas lao. Noaing martangiang mahita, tangiang pamuhay, tapangkino ma harian ni amang pandita, amang pandita sinambela, tangiang pamuhay. Martang yang mahita. Lepas ada rohata, martangnya kita pinuji mau itu lani salut asido dengan nibasam na payu tiutami san hai pas kami merlas romba tuado uhut mangido ale Tuhan nakapasu-pasumi ale Tuhan diombason naing marsiajar mahami sen hatam nabadia ima marhite persiajaran sekolah sabat tongosam male Tuhan bisuk na asian surbo Tuhami dinalaho manarias son hatam marhitin batak minion asa disaluhut akan nat pasu-pasu. Saya tondimi male Tuhan namandongan kami mengajari kami salut hata na hinatahon nami. Tigor di hadapanmu gabe pasu-pasu disaluhut na umbegesa. Onma tangiang dohoteleh kelek nami disembah kami tu hadapanmu marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan si palua kami. Amin. Mau lihat kurang mah tu amang pandita sinambela ambai tangiang pamuhay di parsajarata sadarion. Di sabat botari di dok sangonon tuhita saluhutna torop halak na porsea di rohana di hari sahalak jolma memilit laho mangiton debata jabarna holan hasonangan hamaraon dohot habegion no aing marsiajar mahita tu amang dainang di bagasan samingkuon
na di patorang na poson ni Tuhan. Marsajar mahita di hari Minggu na di patorang amang pandita tampu bolon, adorang di patorang adong suku-sukun tu amang pandita. Didok songonon. Molo adong sahalak jolma manukun na ditanda hodo Jahoba. Ya, songon dia do alus ni amang pandita na obar tu si Mardongan Mauliate. Shalom, selamat. Jala horas may sa na. Dia kadang dainang Shalom. Oras. pemirsa penonton di Advent Batak Ministry. Jala itikyon nung asati tadi persejaran na paduahon. Jala mulate di amang padita manukalit na pasahato sukut-sukut tuhami apa itikyon. Idok madisi molo adong sahalak jol mamanukun na ditanda hodo Jahoba. So dia do lus mudisi. Jadi suku-suku non merbos cirsian persejarata songod dia paretani debatatu si Musa asalay mana madapat to si Firaun makatado ibana asa di padua bangsa Israel sian Misir siat tano Misir alay tanggapan ni Raja Firaun mas sayasing tanggapan ni mana mulut aja hado di buku 2 Musa 5 idok songonon di buku 2 Musa pasal 5 ayat na paduahon dunginin na Raja Firaun ma isedo Jahoba tung ikon tangyonok ku suarana mga luas laho Israel dang paboto-boto Jahoba Israel pe dang huluas laho isedo Jahoba molo pernyataan ni si Firaunon paboto takas taring tusukun isedo Jahobai dang ditadai mana debata bahkan dibalik ni hatani isedo Jahobai dang perlu ikut boton ni mana ise Jahobai bahkan penolakan napa dari daun hagit jangon ni diri di si Firaun arogan itulah imana hada ulatun ni debata jala ido na di pabotohon taringot tu suku-sukun ni ise horowa debata bahkan simpel na idokon ditantangi mana ise debatai baka idokon di buku na asing molo si Raja Firaunon salak na atis terhadap merdopo debata sada kutipan ni naposon ni Tuhan di buku Alfa Omega jilid 8 halaman 221 idokon dia ka gudang bangso di sejarah Alkitab bangso Misir ma na paling barani masuadahon hadongon ni debatan mangulu manolak dia kasaluhut na paretana bahkan dangadong raja na asing kecuali Raja Firaun na hea barani secara terbuka menantang menghujat waso siya surgo waso ni hadongon ni debata ima hagit jangon ni diri ni si Firaun mandokon isedo Jahoba tung ikot tangyonok ko suarana mga luas laho Israel bahkan di suku-suku na di babato na kaito hami lewat suku-suku ni pendeta si Manukalit molo adok salak jola manukun na ditadahodo Jahoba songon dia do alus mudisi jadi jelas ma molo amang alus secara pribadi berarti tadda do Jahoba takas ni tadda Jahoba dada holan
natakas di tada Jehovah, ya, Jehovah masai luar biasa di diriku. Sediu tada Jehovah. Sian hatana, Bibil, Alkitab. Di leoni mana anak-anak nagabe utusan, ya, paluaon iba, paluaon jolma, sesaluna dosa. Jadi asa dapot tahang uluan na, ya, ikut tada do Jehovah. Menurut aja di buku Yohanes. Buku Yohanes 10 ayat 3. Bata bare idok sonon. Alai namana daho de bata nasasadai. Nasitongi doho Yesus Kristus nan sinurum ido hanguluan nasaliling lilingna. Jadi asa dabot tahang luas lilingna ikut takas tatadda debata. Debata ima debata parholong. Debata nabadia jalan natigor. Debata panoppa pangaramoti. Debata ndang berubah saliling ni lilingna. Bahkan debata patadaw dirina melalui Yesus Kristus. Jadi tikos ido utada debata jala marsiajar inorhoni marsiajar sana Alkitab sa Bibil ido alana utada jala haporsai debata. So dia amang dainang mulai sukut tita ahado dasarta mana ada debata jala songo dido panadaw tadi debata. Ima alus nabuhi hupasarta mitikion anggiat matuhan masuk-masuk hita saduhuna mardongan moleate. Maulay godang tu amang pandita Tampu Bolon napatorakon parsiajarat di hari Minggu. Ya, saya giat may boy mengatusi kita namang hiton Advent Batak Ministrion. Baik, talanjuk ma di hari Senin dari patorang amang pandita Simarmata di dok songonon. Ahado parbue na pitor di tepu sian parjupangan na parjolo di si Musa dohot si Harun tumopot Raja Parao na tersurat di si patoroko namang pandita Simarmata sautik mardongan mau lihat ya. Jadi horas madihita sa luhuna. Ditikyon, uduti ima parsiajarata di hari Senin na marjudul mula na jukat. Takas no taboto, songon dia jojo di debata tu si Musa asa menghadap Raja Parao imana asa dilehon tubang sona keluar nasida sian inganan nasida ima tano parhatobanani. Tentu sahali diboto si Musa do borak ni ulaon jojo di debata tu ibana nalau menghadap si Firaun. Nang pedang diboto ibana songon dia ujung na anon nanang sidalanon ni ibana. Alai nang pesoni diulahon ibana do jojo di debata. Rap do tahana si Harun marhite-hite di papungu ibana do akatua-tua na laho mambaen makaposi debata suruh-suruan ni debata bahwa nasida boy di palua sian tano parhato banoni marhite-hite tanda na dipatudu tu nasida. Takas no taboto di bagasan surat 2 Musa bidu 5 ayat sada 1 seterusnya napatorakon songon dia panolakon ni di Raja Firaun ima tu pangidoan ni si Musa do si Harun. Jala si Anoma memang mulana dung ditolak Raja Parao pangidoan ni si Musa do si Harun asa keluar nasida apala toluari mambai sada pesta mambai sada pelean tu debata alai justru tanggapan ni Raja Firaun bahwa
ala dung godang nas bangsoi karejo di luatna, karejo di harajaonna di kerajaan Mesir. Justru dang dilehot tiki tunasida. Mulut tajahai do hata di Tuhani. Gabe ditambai Raja Parao do beban tu bangso Israel nasalelegon nasida membae songosada batu bata manang na tanotakko sian jerami manang nasian durame alai nunga hian di siapon asa tinggal macetak nasida alai dung dibereng Raja Parao pagidoan ni si Musaon justru gabe di bebato manasida ikon nasida mamanga lului durameon asaboy nasida macetak batu takko alai jumlana dang boy diorui sian nasomalna. Jadi oma mambai sada paru sungut-sungutan marungutungut bangsoi ima alani di jalo si Musa tu Raja Parao asaboy nasida keluar siat tanu Mesir. Jala sianipe gabe adong do terjadi perselisihan. Dakola perselisihan boban nadi jalo ni si Musa tu si Raja Firaun alai tong do gabe sada beban di ibana parungutungus persungut-sungutan ni bangsoi ima tu si Musa sendiri. Damang dainang dihita saluhuna. Adong do memang sungguh sada alasan buasa gabe di paborat Raja Parao ulaon nasidon nagabe sada pemicu mulana jukat pemicu perselisihan di antara bangsoi dohot si Musa. Alai molo tabereng do sudeo memang sada rencana ni debatado nalaho patandahon diri ni debata huaso di debata tu nasida asaboy nasida porsea tu adopana jala molo tajahado ima di 2 Musa bidu 5 ayat 24 didokon do disi bahwa debata makatai tu si Musa patuduhon huasona ima marhite-hite ahana nang di bahen debata tu bangso Mesir tu si Firaun asaboy nasida keluar bangso Israel siya tano Mesir. Tuhita pe saluh na dinamang do dainang manang nadidia pehita maringanan. Tabereng do tutu songon dia mula na jukaton songosada namambahen hita kadang nataula na denggan kadang oloro gabesada nahurang denggan di bagasa pargulota. Naposo ni Tuhan si Musa pada laton ima jojo di debatado alai boy gabesada parungutungutan ima tu bagasan bangsoi. Dihita pe apala ditikyon nang petung masay godang akka pergumulan di bagasa pargulot
mangulahon akka jojo ni debata di bagasak kita. Mungkin dang lomorohani dongata sa Jabu, dang lomorohani dongata sa Huria, dang lomorohani dongata sa Ulaon. Alay na patuduan ni debatado huasona asa boy hita totok po tu ibana jala manugu-nugu hita di bagasan akka hasusauta. Dialan dihita saluhna na mambege hata di Tuhanon. Siang gia manya kita totop tahaposi debata di jojo-na nang pesongon dia na masa rotu hita alay tahaposi ibana na donganon na dohita sahat boy hita keluar sian akka pargumulan na tahadopi di bagasan parngulot to. Jadi songonima sautik na boy pasaha di hita apala ditikyon siang gia matutunian totop hita porsea di jojo ni debata nang pe gok pangunjunan na rotu hita na padalaton hata na uli hata na sitong nang dipasaha ni debata tuhita ganuk marsada-sada. Hupasaha madihita mardongan mauliate. Mula tema di amang pandita napatorakon persejarah tadi hari Senin. Baik, nuay masih mengita di persejarah hari Selasa na di patorang amang pandita Sinambela. Suku-sukun di amang pandita Sinambela, didok songonon amang pandita, ahado alus ni debata tu si Musa. Jala barita hasitongan dia do na pinasahat di si ima di bagasan 2 Musa 5 ayat 22 1. Patorok ko namang pandita sautik mardongan moliate. Oras mari kita salut. Maulate matutu dituhani maulate madita salut songoni dohot suku-sukun na pinasa ni ama pandita Simano Kalit di persejarata hari Selasa di dok Ado Jehovah. Suku-sukun na ahado alus ni Jehovah tu si Musa jala barita hasitongan dia do na pinasahat na di si. Jadi terima tarimang rimangi songon dia alus ni Jehovah. Na marbosir maon ia si Musa marsiak bagi do dinalahoy mana mandapoton bangsa Israel tu tanah Mesir. Buasa marsiak bagi alana diicahi Raja Parao do ibana. Jaladakola ni dohodo bangsona sendiri mamurai ibana. Alani ma ro si Musa mangalualu mangaluhon saluhut ka sitonan ibana tu Jehovah. Di bugasan hapariron do ibana dohot panaritaon maradopon bangsa Israel songoni dohot sian bangsa na sendiri. Jadi mungkin molo tarimang rimangi songon hita sendiri pe molo nung nga pola Jehovah mangutus hita niyan molo lau hita mangido pitor dilean Raja Parawiman yan na sida borhat. Alayon daong. Justru didok ise Tuhani. Ya. Ise haroy Jehovah. Na patuduhon ndada holan naso ditanda Raja Parao di bata alay sama sekali dang dihapor siay. Ida alana umban na dong mula ni hajuk katoni ya. Jadi di son ahadu alus ni debata ta sulikit masongon dia alus ni debata alana nakin molo tajaha di 2 Musa 5 ayat 22 sa 20 didok
ale Tuhan. Buasa matuk paporsuhon mo bangsoon. Buasa tung suruon mo au tuson. Ayola nidung bongo tau tumopot raja parao makatay marhite guarmi ganda do jahatna tu bangsoon jalendang dipaluaho bangsomon. Jadi songoni maalu-aluan ni si Musa tu debatadung roy mana mendapoton raja parao pasahaton panginada borhat manang harwa sian tanah misi ya songon dia pas debat borhat ya jala bosona sendiri banana boy manjon nasida karuar sian tano perhato banane jadi on pemanasan do peon to jadi si Musa dang di tong nekon adong do langkah-langkah tahap si huton bana. Jadi jojok do itu songoni mulu disudut terus ada laon oralau kita selesai. Ape pemanasan do petong dangi inti na do pe. Alana di dok debata di dua Musa ono met sada idok songon. Ida umma anon si bahenoku tu raja parao. Ay marhite-hite tangan nagogo luason na mahamulaw. Ay marhite tangan nagogo onjaron na hamu siyan tanon. Nah, jadi dong lo si paition ni si mule akal langkah-langkah. Jala langkah-langkah ikon didalani sudah baru pe asa diloas dionjar nasida asa lao dang ditahani be. Jadi alus ni Jehovah tu debata ta perlu botota asa dapotita persiajan narga siano. Ya, molo tapai hutihut sian dua Musa 5 nakin itu dua Musa onom ayat 8 adong do onom apalana perlu si persiajan sian alus ni Jehovah tu si Musa ya. Marhita aluson dipasing do si Musa na perjolo ise do Jehovah. Boy do tanda ta Jehovah, boy naking nga dipato orang amang pendeta tapu bolon. Alaya sa boy tanda ta Jehovah na dipatandaho ni bana do dirina. Ido ki bana do ti si Musa. Au do Jehovah. On napatakas sa Musa sukus-sukun ni si Musa di ramba na marnalanalay. Ay ise do Tuhan. Muli disukun na ise do garam. Alaya may dok Tuhan. Au do au. Nah, kan? Ya. Jadi di sana dipatakas ma au do Jehovah. Au do na papatarhon dirina tu opumuna, tu opunasida. Si Abraham, si Ishak do si Jacob. Napatuluhon audo napahoton perpadanan ya. Perpadanan tunasida ahadi padaton Jehovah tu si Abraham, si Ishak do si Jacob opunasidai. Napa paton nunga marmangmang au mangalehon tano kanaan tunasida. Jadi petong dos piopon songon dia mangmang ni Jehovah tu opunasida asa gabe bangsa Israel partinean di tano kanani. Napa limaon? Nunga hutangihon angguk-angguk ni Israel. Songon dia persorian ni bangsa Israel di tano perhatobanani di aka ulaon rodi na pinatupan ni halak Mesir tunasida ditangihon debatado anggu-anggu nasida. Napa onopon? Ahu marningot pada tu laho mangalehon tano perpadanan ni tuho. Tano perpadanan tano kanani nunga di mangmakon nakin jala diingoti bana do
baga-bagai. Ontong do sada baga-baga tu hita asa taingot na binagabagahon ni debata tuaka na porsea di bana ingoton ni debata do dalam pasaton na ada. Jadi ahu do jadi di bana ini ikut patut kita merhabusnya ya. Na pinatupan ni debata tu halak Israel di tanah Mesir nagabe singot-singot do itu kita asa taingot baga-baga ni debata tu kita ditiki jalan tandana ibana Jehovah adong opat na naik si bahenon ni si Musa ya si patu tu bangsa na parjolo ya parwarokku do hamusian ulang rodi di halak Mesir. Jadi omma parhato banani dipaksa orang ni sama pendeta Simarmata nakin ya. Jala paluau kudo hamusian parhato banana sida. To busok kudo hamu marhite tangan na tol-tol dohot marhite akka uhum godam. Jadi perluar nasida buhaha luau nasida. Ainok ku do hamu gabe bangsokku ahu gabe debatamuna asa diboto hamu ahu do Jehovah debat mangul. Jadi takas daripada orang debata ahu do Jehovah. Imana Jehovah nanai parwar tona Israel sian tanah Mesir. Jala takas do tutu didok ibana do nama nobus nasida. Ibana do nama ngai nasida gabe bangsona. Asa tung takas maniat toto so Israel. Pabuwa Jehovah ido debatan nasida. Ya. Jadi saya persejaran non dapat kita matutu sada persejaran sangat suku-suku nakin ya. Suku nama pandit Khalid. Ahado alusni Jehovah tu si Musa jalan dia do na pinasahat na tuita jadi ako mabarita hasitongan ya debatado saluhut pahoton parsauran na dohot bangson ya jadi sama gabe bangsona pinilit ni debata. Jadi debatado saluhut aka ipolani ulaoni. Jadi songon dia matutu hasitongan ada potita sianalus. Jadi sama ya Israel ahado baga-baga tu bangso na di manang tuhuria pasi unang lupa hita dia kabaga na nasahan ni debata marita panurirang apostol na parjamita tuhita ditikin na parpudion. Jadi barita hasitongan na dapat hita si analus ni Jehovah iman na pahoton hubungan ni debata dohot bangson. Jadi moro na hurang denggan manang na putus hubungan ni saunari dipatakas. Moro dong katali na putus disambung asa denggan hubungan tu debata. Bangso ni debata si jalo asiniroha. Ya, jadi tinggal manjalo pasu-pasu ya. Sudah pasu-pasu ni pinasahat ni debata gratis. Kalau na paimahon do bangsa. Debata tu Israel ngotoni pasu-pasu si jalo ota diari na parpu. Ini perlu garis bawahi
ikon porsea mahita tu Jehovah. Porsea mahita tu bagana rade mahita songonima sa ni persejaran na pasahaton di hari selasaon sa Tuhan masu-masuhita sa Lucian ABM Ministry. Horas marihita. Salut. Mau lihat godang tu amang pandita sinambela na potorakon persejarat tadi hari Silasa. Lanjut maita persejarat tadi hari Rebo na di patorang amang pandita purba suku-sukun di amang pandita purba ima ahado na masa jala persejaran dia do na patu tabuat sian baritaon diaka ari hasusahon dohot parukilon di bagasan ngolutta patorak koda pandita purba Jawa Sautik mardongan mauliate Mulai tadi suku-suku nang pinasahat ni amang padita si Manukalit. Jadi tak kasututu molo taingot namasa na dihilala si Musa di parukilon so di asapilon dari minggu na lalu di sabat na lalu di parukilon na pinasahat ni Bangsoy tu debata jala ditangihot debata ilema si Musa nagawe pangurupina di baga sa parukilo memang di parnguluton si Jojo dita mangido tu Tuhan aledo sahik na dihita ta pangido tu Tuhan dilihat Tuhan maalus na aledang pas turhatta dang tajakon alus ni pangidoan ni na pinangido ni debata tuhita bolong or pangido jalan nga dilihat debata tuhita tajakon denggan di dia may di sidi lesi ilet debata si Musa nalau paluahot bangsoy gisod di dua Musa onom ay siya ro di 10 tolu molo tajaha takas di pabaho si Musa tu debata na pinasaha ni si Musa tu bangso ni debata dang ditangihon tutu debata nung pasato tu si Musa piga-piga baga-baga na gogo di akan nalaho si bahenonna molotong pe paljupaan na itu tu paposor rohani si Musa alaringgas ni rohanai hola satokid do di peo marningot pajakonon ni dapot na di bangso ni debata dang ditangihon dang di Jakob bangsoy molokon padita manukali nakingan udut niya hadu namasa jala pasajara dia do napatu tabuat sian barita on dia karya susaon songoni nong sonditong passejaran di passejaran non arong cerita ni si Asap o cerita ni si Asapon di nadi hilalimana parukilon nama sa di ngoluna ale molo tajaha di pasalmen 77 ay 27 ra di 26 di sondokon alay say masih hoho do autuho di tiop hodo tangakku siamun sa ito guamu do marhite-hite sakka niroham jala jakonomu doau musek tuhasangapon tung ise madongaku akka banua gijang jala dukoni hodang adong di halomohon rohaku di tanaon nang pe merus sibuku do rohaku saya debatado partano batoak ni rohaku jala parjabaraku saliling-liling molo taingot di na pinangido ni bangso Israel sada panolong sada manaboy penyelamat tu laki dikirim si Musa jala isuruh di batanak kingan si Musa gabe perantaraan gabe paluaho bangsai isoni dokon ulan di pasejaranon pardila nahalang wal pardila nahalangin nadang pola nama lo makatai di pasejaranan kami si dokon di ile debatado si Harun nagay madongani imana di nama katai manung mangula ulon na alay ido memang suharna sahit na di si Musa dang ditangihon bangsoy imana marungutungod dotong bangsoy maradopon si Musa marhitay balita na husus balita ni si Hasap nakian Jehovah nung apapasorohan ni bangsona
aina ramotanna do nasida lehononna do tu nasida damena pangapulionna jala palgogoonna nasida dilaho mamolus akka par kilon ni ngolu bututuma idorokko pasijaranon tung songo dia be paru kilon na tahilala molo di bagasa de batado hita na tahilala sude bodo balosotta bodo lewatatta sude boy adopatta jala bode tagabe monang maralohan akka per kilo di dua musa ona piti dokon jala ay dokku do hamu gabe bangsokku ahu gabe debatamuna selesai om masih ada pangaropat di hita jala gabe pasejada di hita debata dang paluah kita debata se totong do manugu-nugu hita marmudu-mudu hita jala tarlumobi debata dang dakya daw sian hita Dabang Dainang, nasa itotong manguton at penbatak ministryon. Sada pa sa yara tuita Dabang Dainang. Tungsong dia pinabalga ni dusat ta gulang ni dusat ta. Ang kwa debata, selalu do ro tuhita, selalu do pasahat to dame na tuhita. Jadi tapasa marilita tu debata, tungsong dia pinamasa, sa itong ma debata nagabe pangodyata, jala tong ma debata hapasata. Omma, halus ni suku-suku ni amang padita sa malukalit marlongan maliate. Maulete godang matu amang pandita purba na patorakan persejarah tadi hari Rebo. Rai masuk mahita di persejarah tadi hari Kamis amang pandita Sitohang. Sungonon suku-suku na amang pandita. Sidalian dia do na olo tabahen lau mendao sian parbinotota di halungunon di bata di baheto patorokan amang panita saotik mardongan Mauliate amang padita si Marukali. Jumolo do nami tok siano shalom jala horas madihita salut. Terlumobi tu akana manaksihon akpen batak ministrion. Mauliate ma ditikinauli na rin ganon. Di pasahat tu hami lau pasahat ton berita nauli sian pasedarat tadi hari Kamis. Ima debatani Raja Parao. Nakaning nunga tayo to na kahatorangan siya nakamata padita Tapubolon, padita si Marmata, do padita si Nabela, na manulikiti taringot tu na poso ni Tuhan si Musa, nalao patolhason hata ni Tuhan tu Raja Parao. Jadi taberin di son, ia si Musa sahalak jolmana biasa do, manang na jolmana songo kita. Dipilih debatade mana gabe na posona. Alay gudang do si Dalia. Jalan maruki di mana di kesanggupan naso adong di ibana. Alay taberin di so debata para siro hajala dan permuyai rodo mana tertuduh dirina tu si Musa marhite sadagoar ima Jehovah mangna Yahweh mangna Yehaweh. Lapatanna man astuan ni hatao ima debata patuduh diri sendiri debata na mangulu debata na jonok debata na seadong di tiap tiki dia kana koso lapatanna osada persiajar do tu si Musa dohot tu si Aaron mono peano maka parukilan dohot ketidaksanggupan lau maka tahun hatani Tuhan di ma ia debata na jonok do di rohat debata na selalu mangalian kehadiran na di bagasa dia tehitan main ido alana molota jaha do di 2 Musa onom ayat 20 do 30 di do Jehovah matu si Musa au do Jehovah patol hasmatu Firaun raja ni Misiri sude hata na hutonahon itu kok. Alain na si Musa ma di jurun Jehovah. Ida ma perdila na halang doau. Di dia matagamon tangihonon ni Firaun yau. Jadi omma gombar na ta ida taringot tu pakkatayon ni si Musa do debata Jehovah taringot tu haradionna do hadongonna terlumobi parukilonna naso adong sada
kepercayaan diri, lau patol hason hatan itu. Karena notabene di pasajaran di hari Kamison, ia debata para siroha, jala debata parkolongi, gudang do cara do dalan nabui badi mana mabay ada pertolongan tuak kana poso. Terlungobi di pada di debatado ima siaron nagabe madongani ya, madongani si Musa lau borhat tu Piraun, tu Raja Parau, lau patol hason berita. Jadi berita ikon pasahaton mono na debatado na pasa nama nuru manang nama dok ikon na jadi doi ulah honon na ikon sah do berita bohabe. Jadi alani persejarah dita lumobi marhite persejarah dari kami son. Tagam do ita akka jolma gudang mersidalia. Alani akka hadongota ganu-ganu. Mungkin kita madok ay so maluwa makatai. Mungkin gudang do siya kita madok ay lang gugug. Mungkin gudang do siya kita na madok dang tola tau makatai itu sada luat. Mga itu sada bangso apalagi itu sada raja. Alay marhite persejarah noon. Ahan naong di hadopi si Musa, songonido na nga rupat ta diba sa tikyon. Alana debata ni si Musa, idotong debata ta sonari. Debata na mangudu, natotong rodi saling-liling na. Idotong debata na kasobba, natotong Yahweh, natotong Jonok, diyak ka namang gora-gwarni. Jadi alani, sadama rohatta, sadama partodota, unang mersidaliak kita. Nakaning mulai sukun aharo sidalian na mangihut di bagas ang ulukta mulai jodi batahita lau pasahat to barita tu sada luat alusna unang marsidaliak kita alay kordade may ta songo si Musa tong dorade molo tajakpon hatan itu Tuhan. Jadi songo nima pasajarat tadi hari Kamis na bayu pasahat sehingga mahita porsiatu debata porsiatu hasonai jalarade hita mangulahon jowi-jowi asa gabe pasu-pasu hita tunah humaliang lumobi hasangapon nang digwari Tuhan na gabi. Songoni mau pasahat mardongan molate. Mole tegur ang tu amang pandita si Tohang na patorak ko persejarah tadi hari Kamis. Noaing sonari termasuk matu rimpunan ni persejarah di bagasan sa Minggon. Na nibinahin amang pandita M. Utasoit. Pasatami matu amang pandita Utasoit, rimpunata di persejaraton mordongan moliate. Baik. Mauliate ma dihita saluhukna, parjolo ma tutu hatta debata hita madok mauliate. Alaboy do hita hipas-hipas, sahat tutikyon, di bagasan akka persejarata, naung pinatorang ni amang pandita tapu bolon nakaningan, songoni amang pandita Sitohang, amang pandita Simarmata, dohot amang pandita Sinambela, nang pandita Purba, dohot nama muhay nakaningan amang pandita Manukalit. Nunga besikop saluhukna tabigi parsejaraton tung macay lehet nagabe boy si parrohahonot tadi mulutta songo dia nakaningan namadok mulana jukat jadi mulana jukat nga odol nakaning saluhukna dibayar nakka amang paditata jadi Raja Parau mardongan harimason di rohana. Di bagasar rohana terima sibana ala ro si Musa manopot Raja Parau lao mabuan bangso ni debataon ruar siya Misir na lao marsoba tuadupan ni debata. HP di rohani Raja Parau dang na lao marsoba tu debata. Ruar penon nasida nalau mamorangi hamido. Ruar penon nasida naso olobe di parhatoban lau paulihon
huta Mesir. Jadi ditabai Raja Parao manakaningan patik. Nalau patubuhon asusabulun subang Israel. Di tengah-tengah ni halak Israel, nagade lamu porsuk di lala nasida, lamu dibaim marsilopti gadda akka parkarejuan akka ulau. Mardongan hagugun marparma akka natoropi jala tu sadok tanu Mesir. Alai dipilih ma akka juara tulis sian halak Israelon manang sian halak Heber. Jadi nasida mamaduri makomandoi asa tong somalna parkarejuanon unang moro akka batu takkonak kaningan alai la mutabbama akka bilanganna manang hot bilanganna alai unang gabeah unang moro alai molodang pas songot tupati natinonahon ni Raja Parao dung macai muruk jala dibalbali do anggo juara tulisi. Nah, jadi omma hajukaton ni Raja Parao dang diloas bangso Israelon ruar ala ditabai musea kaparkarejuan jala gam lemar sikor bangso Israelon. Alaya hama dirok debata tu si Musa dirok debata tu bangsoi. Tajah hama tersurat di 2 Musa onom ayat onom. Di ini pabua matu hala Israel. Tu isi di dokonon di dok debata tu si Musa pabua matu hala Israel. Audo Jahuba jala parwarokku do hamu sianaka ulaun rodi ni hala Mesir. Jala paluokku do hamu sian parhato banon nasida. Jala to busokku do hamu marhite-hite tangan natol-tol dohot marhite-hite akka uhum goda. On de batasan diri mabain panugunuguan. Yayak itu jala ainokku do hamu gabe bangsokku. Au gabe de batamuna asa di boto hamuna. Au do Jahoba de batamuna. Napa ruar hamu sian ulan rodi ni Mesir. Jadi hatalas niroh do asa ditadda bangso Israeli de bata Jahoba do. Ido sioloan, ido nama buan nasida ruar sian Mesir tutanokana. Jadi ope nagabiri punat tuhita noaingon di permulut noaingon. Tak ahu ma parsejarano tuhita taingo ma debata Jahoba doa sihut tonota nama buah kita ruar sian tano Mesir portibion tu tano kanan surgawi. Amin. Iro nagabe odolat tuhita noaingon. Ipolana debata menugu-nugu hita sian portibion. Portibi na mangilas manang Mesir portibi dutano kanan surgawi. Manang tu surgo na pinara din itu hatta. Jadi senggia ma amang do inang akasaluhna na ubigi ima channel adpen bata ministrion di pargogo itu hamma hita sude di pasu-pasu tu hamma hita sude di leo matu hita kahai pason aka umur nagajang jalamar sangat madebata di moluta pai mai mahon aroron itu hatta Yesus ai namar dalam mahita sian portibion tu harajon itu hatta songo bangsa Israel ruar sian Mesir tu tano kanan songoni mahita bongot mahita tu harajon ni debata surgo na pinara ni Tuhan sian portibion mau lihat ma di saluhupna akka ripunan data beki sai di pasu-pasu debata mahita mardongan mau lihat. Amin. Mau lihat godang matu amang pandita M Mutasoid
Rumobi tu sude amang pandita na patorakon parsejarata amang pandita Tampu Bolon, amang pandita Sitohang, amang pandita Sinambela, amang pandita Purba, amang pandita Simbarmata. Na patorakon parsejarata di parsejarah patoluhon. Maing katuduk ma parsejaratan tapangido ma haradini amang pandita Purba tangiang panipuri. Oke, mataming may ta. Muli ating matuhan di pasatami itu ada pamu di partik ya non di siala asi.olong ni roham namad dongani hami namangiring kami Tuhan di nong sipul hami pasaton mangarang-rangi parsejarah sekolah sahabat parsejarah patuluho di tinjula patuluho na Tuhan sehingga mahatami naku orang hami naku pasatami boy gabi bohal di naubigi dohot na pasahaton bohal manomu halorom na padu halihon ajari hami Tuhan asa buhay hami martinangi tuhatam asa tumbuhay hami mangihuton jala sioloi pudam Tuhan pasatami Tuhan sude paniulan nami amang padita tabolon amang padita Sitohang amang padita Sinambela amang padita Hutasoit amang padita Simarmata nang songane amang padita simanukalit di sude akka parhaladoon di akka sude tugas pelayanan sehoma Tuhan na mga ramoti do di sude keluarga nami Tuhan pasatami tagang nami Tuhan tuhom marhite gwan na munung mati humokop kami amen. Maulete gorang ma di amang pandita Purba bayan tangiang panipuli di parsejarata. Tu hita amang dainang ya unang lupa hita ya manoton manghihuton Advent Batak Ministryon saya anggiat channel Advent Batak Ministryon manang ABM boy tersebar boy akadongata huriata mangatusi parsejarata parsejaran di triwulan patoluhon. Bagot na marhalto niagatan ditongan ni Robean. Horas hamu na manjalo songoni hami na paradeon parsiajaran. Amin. Matudu. Padua halihon. Habang maanduhur songgop tudaka tusam. Beta hita rap udur ma-subscribe channel Advent Batak Ministry. Patolu halihon. Sa disolu sa matupotean sa 3 ras sa maita mangulu sa matupanggaben jala horas marita salutna Oras, amang dena oras. to amang pandita Oras.